Manthabathela thuba ke ndizibulisele kuba phulaphula emakhaya kwindawo ngendawo eniphulaphuleni kuzo. Ndim ke uLoyiso umphuphi wenu, Loyiso the Dreamer. Siyaqhubeka ke nohlelo lwethu oluthi Your Dreams Are Valid. Sithetha ngesihloko ke sethu sikaDavide. Siyamazi uDavide, akekho umuntu ongamaziyo, kodwa namhlanje sihamba naye ngomgca sikhangela zonke inkalo zobomi bakhe. Siyam-analyzer okuhle, okubi, okulula nokunzima, nazo zonke izigaba ekuye kwafuneka azihambe. Now ndibona into ke endinika umdla kwinto edibene noDavide. Umdla wam utsalwa into yoba phambi koba ayokolusa izimvu zikaThixo njengenkosi yesizwe sakhe, kwafuneka afunde ukolusa izimvu zikatatakhe. So kuyabonakala ukuthi eyona nto uThixo wayefuna ukuyiqeqesha phaa kuye was to be a shepherd. But he had to start to shepherd the flock of his father before he can shepherd the flock of God. Iskill kwafuneka asidevelope was iskill sokuba ngumalusi. But kwangafuneka aqale ngabantu ayokwenza amaphutha obumalusi ebantwini. Kwafuneka aqale enza ama-secret rehearsals by learning tactics zokuba ngumalusi, nokuba yi-protector, nokuba yi-provider. That's why ekhona nokubhala iPsalms 23 esithi the Lord is my shepherd. He had to first learn how God shepherded him, and then he had to learn how God used him to shepherd the flock of his father before he used some of the same skills to shepherd the flock of God, which is the nation of Israel. Ngoba uPeter, before ayoba ngumlobi or isoul winner yokufisha abantu abafishele in the gospel, kwafuneka aqale alene the tactic of being a fisherman, yokuloba inhlanzi. Some of those skills, those baits, because mawenza soul winning ufuna uwina imiphefumulo, you must have baits, you must have things zoba loba abantu, ubalobela kuKristu, using the word of God, using prayer, using outreaches, using crusades and all. Those are baits, those are ways at which you fish. But the message I change you on, it is that Christ, Jesus saves. We are saying it in whatever method we find. But before he became a fisher of men, waqala waba yi-fisherman. Thixo wasebenzisa skill afuna ukukunika sona, asisebenzise kwinto ezinatural. Kanti uzawusebenza the same skill for things that are supernatural. Hey, Nkosi yami. uRahabi waba neskill wayesebenzisa kakubi sowufihla amadoda for purposes of ukuthengisa ngomzimba. uYesu wasebenza the same skill, uThixo wasebenza the same skill through her, so ukuthi afihle amanye amadoda kaThixo, but wafihla ngenjongo ezinhle zowaprotect ukuthi angabhaqwa ukuthi azizibhayi zokuhlola ilizwe, for when isizwe sikaThixo sizo-occupyela lizwe sifike sine-intel, sine-information esiyazi ukuthi ikona zelizwe lime kanjani. Wafihla amadoda, wayeseqelile wafihla amadoda, kodwa wafihla ngokwenyama. Kwafuneka afihle la madoda awa kwaThixo, wafihlela izinto ezinhle, and loo nto yalidishele ekuthini umlibo wokuzalwa kwakhe utshintshe. Siyazi ukuthi xa ufunda incwadi kaMateyu ekuqaleni echaza ngomnombo wokuzalwa kaYesu, uRahab yavela. Rahab the prostitute, that one gesture of hiding divine man, it changed history yakhe. So ungazibona mhlawumbe nawe ungumuntu onolwimi olumnandi, uze ukwazi noba uqhayisa ukuthi uthetha namantombazana angakwazi ukukwalela xa uthetha nawo. Ucimba wena lubizo lwakho olo, ucimba sisakhona uThixo akunike sona eso, kanti ulwimi lwakho funeka lusetyenzisiwe to be persuasive towards winning arguments against those who want to exalt themselves
parallel to the knowledge of Christ. Olalwimi lwakho fanele lusetyenziswe as a communication tool to speak mysteries of the kingdom. Obabu stubborn bakho uThixo usebenzisa kwabona but for divine purposes, zoba umele ivangeli, umele inyani, ube ngumuntu ongumafunga angajiki noba kubi kuyi. Obabu stubborn esithi bubi bu-evil asebenzise the same stubbornness uThixo just for purposes now of you standing for the right thing. UPaul wayengumtshutshisi wamaKristu. He was the persecutor of the church, but God used the same resilience in him. Wakwazi ukuthi abe ngu-persecuted of the church. Wakwazi ukuthi from being the persecutor to being the persecuted. Olanyamezelo akwakufuneka abantu awayebatshutshisa babe nalo, kwafuneka lutransfereke kuye. That same passion awayegijima ngayo esenza into ezimbi, wasebenzisa the same passion gijimisa izinto ezinhle. Mhlawumbe wena uve kusithiwa cri wacimba kuthiwa criminal kanti kuthiwa Christian. I-identity yakho is not that of being a criminal when uyi-Christian. Mhlawumbe uve nje kukho into ethi pro wacimba kuthiwa prostitute or kuthiwa problem child or problematic teenager kanti kuthiwa prophet and prophetess. You need to be realigned to your destiny. Esi skill sakho so chases into wrong out there is the same skill that God wants to use in order for you to chase into right. When you soul winner, wena ngumvangeli nje bugijimisa abantu babamba inkunzi, ufanele ukuthi usebenze the same skill to be the deliverer yokuhlangula abantu ababotshiweyo, minister i-deliverance, uyolwa namadimoni owakhuza aphume ebantwini. Esi sibindi naso soba wenza i-crimes ezi-violent and scary is the same sibindi efuneka usisebenzise towards divine purposes zoba uyolwa as a soldier in the army of the kingdom. Yeah, now enye yezinto ke endifuna sizijonge kuba uDavide lo ithi iBhayibhile wayeyindoda enenhliziyo egqibeleleyo. He was the man after God's heart. Kodwa amen after God's heart enjalo siyayazi ba wayenamaphutha, one of which included ukuthi wayethanda abantu abangomama ngendlela egwenxa, futhi ke wayekwanayo ne-criminal case yoba abulale indoda engenatyala kuba wayefuna uba alale nenkosikazi wakhe. Those are things that are too graphic for us to even comprehend. Zizinto ezo that could have made uba uDavide simjongele phansi simwrite off, kodwa uThixo wambona engumntu oyi-candidate yokuthi asetyenziswe nguye as the first approved king after Saul, who was rejected, as the first approved king eyakhethwa nguThixo, because uSaul wayehleli engakhethwanga nguThixo kwakade, wayekhethwe ngabantu. So the first king eyachuzwa nguThixo kwa-Israel nguDavid, but the first king of Israel was Saul, who was chosen by the people. Ngoba ndiyayithanda le nto yoba uThixo sometimes xa ufuna into umnyanzela ngoku eyazi uba ayikho kwicebo lakhe ngawe, uyakuyeka ayamkele ngolu hlobo ofuna uyenza ngalo into. Qha ke ngokuphela ngokuxakana nento yakho edicayidwe nguwe, but ngoba enguThixo merciful aphinda akuncede akuhlangule kwakwingxaki ozifake wena ngokwakho. Because uIsrael waphela exakana nawo uSawule ngoku. Sawule elawula ngegqudu, wabe ebewuonishiwe uIsrael against lento wayeyifuna. No, uThixo akuyeka uzikhethele lamtshato, uzikhethe esa spouse usifunayo, sikuxake sikuhluphe ngoba khange umconsulte, but because he's a merciful father uzawuphinda athi step in and rescue you from problems that you have caused yourself. Uza kuyeka as uAbraham athi ngokethe uza kunika umntana through uSarah ngokwesithembiso, akuyeke
ukuthi ungene kuHagari isicaka sakho nifumane umntwana ongu-Ishmayeli out of the plan of God, uzifake engxakini ezawuba linhlupho kuwe, but aphinda akurescue just because ekuthanda. Because uHagari was not the wife of the promise. The wife of the promise was uSarah. And yahlekisa lento ba ikwanguSarah who suggested ba uAbraham angene kwisicakazana sakhe asithathe ezomfazi wesibini babe nomntwana ngokokuthetha kaThixo. Ngoba siyathanda ufuna umncedisa uThixo xa ethethe into sifuna uba senze inzame zokufuna ukumncedisa by trying to position ourselves for lento athe uzawusenzisa yona. Suddenly just because kuthiwa uzaba yiprofet or kuthiwa uzawuphilisa abantu abagulayo, so ufuna ukuqala uchallenge izinto ngoku, so ufuna uyovusa abantu abafileyo, usiya esibhedlele usithini, uyothandazela abantu abagulayo, ungazi ukuthi before i-fulfillment there has to be training, there has to be preparation. Akazuvela uThixo akuxelela uba uyinto ethile abe sekusakuloo nto, uzawuqale akulungise kuqala. Qala akuprepare, akupositione for le nto akubizele yona. Now, I think a secret that we can learn from uDavid with all the mistakes ebenazo kuba wayenenhliziyo egugukayo. Yiyo nalento wathi seyenze i-census yobalo lwabantu olwacapukisa uThixo, waba nengqumbo wabulala certain people among the people. Wacenga uDavid engcengceze repent esithi, oh ndiyaxolisa Nkosi ndenze ngokobugwenxa. Thixo kuwamxolela ngoba yayindoda ekwazi ukuthi xa yenzeka kubi ikwazi ukuthi ibuyele back ezingqondweni izithobe. Uyibona kwapha kwindumiso 51, indumiso yenguquko, apho icenga khona ithi ungazenza zonke izinto kodwa ungawususa umoya wakho kum. Ithi ndihlambulule ndibe ngcwele. Yabo ithetha into ezininzi ezibonisa uba ungumuntu ozisolayo. Ngoba i-perfect heart, according to God, is not a sinless heart, but it is a heart that is able to repent from impazamo. So ndiyafuna ke ukuthi sicengane nenhliziyo zethu baphulaphula emakhaya. I do not know how far you have fallen, and wazi amaphutho wenzileyo. Mhlamba wakho mancinci nakula kaDavid okanye makhulu, kodwa ndifuna ukuthi kuwe mphulaphula emakhaya, uYesu ukulindile uba makakuxolele, asihlambulule izono zakho, vele wafela zona ukuze ungabi sazithwalela akuthwalele yena. Zixolele wena bese usamkela noxolo lwenkosi ngempilo yakho. Ndifuna ukuthi ke mhlawumbe uyenzile i-abortion, isazela sakho sikonwabisi, mhlawumbe uyenzile ukwaphulwa umthetho, umbulela umuntu, ubile, uzenze zonke izinto, kodwa uThixo uthando lwakhe ngawe lungaphezulu kwayo yonke into embi onoze uyenza. Ayikho into embi onoze uyenze ibe beyond uthando lwakhe ngawe. Singayithethi loo nto kuba sikhuthaza uba kwenziwe ububi ngabomi, kodwa sithi xa uzifumene usebubini, abukho ububi obungakwenza ube mbi so much that uThixo angakuthandi. Ndifuna ukuthi ke yiba honest to him, uhlambulule, ulungise, uxolele izono, wakuxolele izono zakho. If ufuneka uthethe nomuntu uphala zimbilini yakho ngento yenzileyo ekutya enhlizweni, yenza njalo, kodwa namhlanje uthi kuyakukhulula njengoba uDavid naye wayevela aguquka akhale axolelwe izinto ziqhubeke. Inkosi ke mayinenze kakuhle inisikelele. Enkosi.